Moi drodzy, spotykamy się tu w zacnym celu. Kolejna edycja męczenia Quizu Śląskiego. Reprezentanci są tak: Jasiu Soshibo, reprezentant Gliwic. Witam. Kamilek, mister Setokami, reprezentant Zagłębia, prawda, Dąbrowskiego i Sosnowca. I Dawidek, reprezentant jednocześnie Katowic i Radzionkowa. Zgadza się. I cóż, drugi quiz tym razem nie będzie polegał na sprawdzaniu wiedzy z mowy śląskiej, tylko ze śląskiej geografii. Bo przygotowałem tutaj dla panów 20 zdjęć miejscowości z jakimiś charakterystycznymi budowlami, punktami z miast i miejscowości na Górnym i na Dolnym Śląsku. I panowie, jako prawda wytrawni podróżnicy i znawcy geografii, będą musieli powiedzieć, co to za miejscowość. I przy okazji zachęcam też was, którzy będą to oglądali, żebyście się sprawdzili i zobaczyli, ile będziecie wiedzieć. Także każdy po kolei będzie za chwilę przeze mnie przeegzaminowany i zobaczymy, kto się zna na geografii Śląska najlepiej. Także do dzieła. Jasiu, pierwszy partycypant, Jasiu Soshibo. 20 zdjęć. Zdjęcia są różnych rozmiarów, możesz je sobie przybliżać, oddalać i po prostu w prawo przełączasz się na kolejne. Strasznie trudne już widzę. To mi wygląda... Nie, to musi być Bytom. Zgaduję, że to jest... Nie wiem, Bytom? Może nie. Tak po pierwsze, że na pierwszym miejscu, po drugie takie piękne kominy. No nie wiem, no to mi nam... No dobra, to... No to Bytom powiem. Jest komin, czyli to jest gdzieś na Śląsku. Jak wszystko tu. Także nie wiem. Ty, a może to jest Bytom? To dajmy Bytom, że dwójka to jest Bytom. Budynek w Chorzowie. No to piękne jest. Czy to nie jest Chorzów? O, to jest Cieszyn na monecie. To jest numer który? Tam 3, tak? To jest z tego, z pieniądza. Oj, kurde, ale żeś mnie tu, ty, no żeś kurczę tutaj wyznalazł. Może to jest Kaś, może to jest gdzieś a może to jest na Rudzie? Jezus Maria, skąd żeś to wytrzasnął? Co to za taki ładniejszy toj. Czemu masz taką kamienną twarz? Bardzo znana budowla. Tak. Nie wiem, w Opolu. A, to jest w Gliwicach poczta. W Gliwicach. O, kolego! To będzie to jest kościół. No to ja obstawiam, że to są Tarnowskie Góry, ale nie jestem pewien. Nie wiem, może jakichś Radzionków. To jest Zabrze chyba. Wydaje mi się, że to jest naprzeciw dworca. Takie charakterystyczne. Nie mam pojęcia i nie przypominam sobie miejsca, gdzie się to znajduje. A pewnie to byłem tam i wiedziałem o tym. No nie wiem, obstawiam, że to jest Bytom. To jest Zabrze. To musi być gdzieś w górach, no przecież to nie będzie Bielsko-Biała. A dajmy Bielsko-Białą. No nie wiem, może tam jest... Takie coś jest na Śląsku! Na Dolnym Śląsku konkretnie. A na Dolnym? Takie ładne rzeczy! O kurde, i góry? No nic, muszę skapitulować. O, góry? Ja nie wiem, może jakiś Żywiec. Czemu masz taką minę jak kurde baba na kartkówce? To jest Nikiszowiec w Katowicach. Jest Nikisz w Katowicach. To Katowice. To wygląda jak Tychy. Browar w Tychach. A muzeum gdzie jest w Żywcu? Bo ja w Żywcu nie byłem, to jest w Tychach. Ja zakładam, że to jest w Tychach. Tychy? Tychy obstawiam. To kurde, co to za jakieś siloski takie? Nie wiem. Nie umiem strzelić nawet. A tu, wiesz co dam? Nigdy nie byłem, ale strzelę, że to jest Zielona Góra. Ja tą wieżę już kiedyś widziałem, natomiast nie na własne oczy, w internecie. Nie, niestety, tutaj muszę polec. Dajmy Opole. No to są Katowice, to jest Muzeum Śląskie w Katowicach. Dobrze, to tutaj mamy miejsce już w starej kopalni w Katowicach i to teraz jest aktualnie muzeum. O, to Katowice. Kurde, Raciborskie, a to będzie Racibórz. Strzelam. To są piekary śląskie. Wszystko mi mówi, że no to są piekary śląskie. Może jakiś też Chorzów? To jest chyba pałac, nie wiem, w Pszczynie? Co tak westchnąłeś? Nos mam zatkany. No tak by wyglądał świerklaniec, jakby czerwoni nie spalili, ale... No głupio, nie wiem. A to jaka Bielsko-Biała jest? Nie wiem, Ruda Śląska. Świat odzieży używanej, no toś teraz wydupcył tutaj. Dobra, tu strzelam, że to jest Dąbrowa. Świat odzieży używanej? Znaczy nie konkretnie to, że świat odzieży, tylko budowla. Budowla? Tak. W której jest świat odzieży używanej. No tak. Może to się Mianowice Śląskie. To jest chyba... To nie jest Częstochowa? Tam jakiś papież, A może, a niech będzie Częstochowa. To jest coś podejrzane tutaj. To jest coś na zmyłkę. Ty, a czemu pod kościołem można piwo pić? Czemu nie? To mi na Częstochowę wygląda. To mogą być Tychy. O, a tu byłem.
To jest w tym, w Świerklańcu park. To jest takie miasto jak Świerklaniec? To jest tam. To jest Świerklaniec i to jest Pałac Kawalera. Może to, nie wiem, jakieś Jastrzębie. Ruda Śląska. Najniszczelny Ruda Śląska. Nie wiem czemu mi przez myśl przeszło, że to jest w Bytomiu. Ale to nie jest Bytom, bo jest trochę za czysto. A dobra, Tarnowskie Góry obstawię tutaj. Oleśnica czy coś. Nie wiem, Świętochłowice. To jest kopiec w Piekarach Śląskich. Racibórz. Jakiś zamek w czym mógł To być? zamek, fakt. Zamek w... Jak No to już musi być powiedziałeś. na Dolnym, bo u nas takich nie ma, ale na jakim może być na Dolnym Śląsku zamek? Właśnie tak się staram w ogóle, jakie zamki ja znam. Nie znam żadnych zamków. To niech to będzie, no jak w Oleśnicy nie byłem i nie widziałem żadnego zamku, a niech będzie Oleśnica. To jest Pszczyna. Nie wiem gdzie to jest. Pszczyna? No to już jest chyba kurde rynek we Wrocławiu. Wrocław? Nie no, to nie można się pomylić z tym zegarem, to chyba tak. O, a to Wrocław. No a to są Gliwice. To są Gliwice, rynek w Gliwicach to jest. Nie wiem, może jakieś Opole. Czekaj, Po kolei co było czym? Pierwsze zdjęcie to jest elektrociepłownia Sząbierki w Bytomiu. No. Faktycznie w Sząbierkach i tutaj Dawid i Jasiu dobrze odpowiedzieli. No. Gratuluję. Nigdy tam nie byłem. Numer 2. To jest poczta w Chorzowie i tutaj Dawid i Jasiu dobrze. Już by dwa dobrze miał. Nie, ja nie. Ja dobrze? Tak. Powiedziałem, że Ja powiedziałem, ej. A, przepraszam, to faktycznie. Już nie, Ale, ale punkty no. są dobrze podliczone. No. Także to jest poczta w Chorzowie. To jest tajemniczy tą budynek. budowlę. Może wy nie nosicie papierowych pieniędzy, dlatego nie kojarzycie. To jest rotunda Świętego Mikołaja w Cieszynie, Bo właśnie to kojarzyłem z która jest hajsu. na banknocie kojarzyłem. 20-złotowym. A to jest na 20, tak? Tak. Cieszyn, kurde, to jest takie miejsce. Takie są Dobrze, 4 to jest oczywiście poczta w Gliwicach. A, I to to Jasiu wiedziałeś, wiedział Jasiu, dobrze. ja Co wy nie wiedziałem. byliście w Gliwicach? No nie. Nie. To jest poczta w Zabrzu i to Kamilek i Jasiu wiedzieli dobrze. Widać ją, obok niej pociągiem się Tak, przejeżdża. dworząc. To nie wiedział nikt z was, to jest kościół Wank w Karpaczu. On jest taki, on dlatego tak ciekawie na Dolnym Pokaż Śląsku. mi na mapie. To Ja sobie byłem w zobaczysz. Karpaczu, ale w On jest przeniesiony z Norwegii na Dolny Śląsk. Cały taki? Po co? Rozłożyli Po go, co go przenieśli? bo cesarz niemiecki go sobie dostał z Norwegii i go postawił na Dolnym Śląsku w Karpaczu. To jest To oczywiście chyba wszyscy, Katowice, nie? Nikiszowiec, wszyscy wiedzieliście. To jest oczywiście browar w Tychach. I to wiedział Dawid i Jasiu. No ja nie piję piwa. No Tego to... nie wiedziałem. To strzelił Seto dobrze jako Czekaj, jedyny. czekaj. Co on tam strzelił? To jest ratusz w Opolu i rynek w O Jezu. Opolu. A ja właśnie Nigdy mówię nie tak, byłem w coś Opolu. trzeba strzelić w Opolu. No to wiedzieliście wszyscy, to są Katowice, Muzeum Katowice za Śląskie. dnia, a nie Ale za... spotka nie dał, nie? No ale tam sklepy. Było za łatwe. To jest oczywiście Bazylika w Piekarach Śląskich, to wiedział jest tylko Piekary Dawid. Śląskie. Najważniejsze miejsce kultu na Górnym Śląsku, jedno z najważniejszych. Kultu czego? Kultu A to nie wiedziałeś. chrześcijańskiego. Proszę to zejść To jest za dwa. oczywiście pałac w Pszczynie. Proszę zejść I za to dwa. wiedział tylko Jasiu. O nie. Jasiu Ty tym nie razem mów, że wygra. Lwowiok? Co to jest za budynek? To jest najstarszy dom handlowy w Polsce, tak zwany Kaufhaus na Rudzie Śląskiej. I to dobrze też tylko Jasiu odpowiedział. Kaufhaus. To wygląda jak ruda. To nikt z was nie wiedział. Myślałem, że to jest Zastanawiały mnie te Częstochowa. odpowiedzi Częstochowa, skoro Częstochowa nie jest częścią Śląska, tylko leży w województwie Ja nie śląskim. mówiłem Częstochowa. Tak jak Sosnowiec. W każdym razie to jest Rybnik i to jest kościół świętego Antoniego w centrum Rybnika. A co, wyście mówili Częstochowa też? Tak. Ja nie mówię. To jest pałac w Świerklańcu, a w zasadzie resztka pałacu w Świerklańcu. I to dobrze wiedzieli Dawid i Soł. Nie, ja tego... Aha, tak, Tak, no to ty wiedziałem. powiedziałeś Aj. dobrze. To jest rynek w Tarnowskich Górach. To tylko Dawid wiedział dobrze. To jest kopiec wyzwolenia też w Piekarach Śląskich, bo mogły się powtarzać i to też wiedział tylko Dawid. To jest Zamek Książ na Dolnym Śląsku w Wałbrzychu. Teraz mi się to Wałbrzychu. przypomniało. To nie wiedział nikt z was. Nie wiem, że Wałbrzych... Ja myślałem, że w Wałbrzychu to się kopie No to węgiel. jest oczywiście, wszyscy wiedzieliście, rynek i ratusz we Wrocławiu. I to jest widok na rynek i ratusz w Gliwicach, co wiedział Dawid i Nigdy Jasiu. nie byłem w Gliwicach. Także, najwięcej punktów, A czyli gdzie jest Jasiu. mleczarnia w Bieruniu, co? Niestety nie macie. No ja! 12, Jasiu Janek 12, wygrał o jeden brawo. punkt.
Dawidek 11 Moi drodzy! i Kamilek Gliwice. 6. Dobra, to teraz jaką karę dla Kamilka? Jaką A jaką karę? nagrodę Właśnie, dla Jasia? Powiedziałbym, że w komentarzach niech piszą. Kamilek dzisiaj nie pije, ale on i tak nie pije, także musicie im coś wymyśleć. No. Także piszcie, jak ja wymyślę kolejny sadystyczny quiz. Ale to będziemy jakbym tu wiedział, że robić mam z tutaj chłopakami. jakieś mieć... Czy ostatnio nie było żadnych tych Kar. reperkusji i kar. Musi fikołak będzie To na ja pewno muszę będzie. zgodzić. Wiedza może nawet. Nie musisz się zgodzić, Kamil. Muszę Cięcie. zgodzić. Ale co ta kamera jest tak krzywo? Kurwa no krzywo jest. Jasiu, no to wyprostuj.